Malem gi Atei Mafam SINGA Pak Sanna Pangthokpagum Thoubal Dasu District Social Welfare Office Thoubal na District ASIDA LEIBA NGO SINGA KHUTSAMNARAGA International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi THOURAM DC Thoubal gi Complex ta LEIBA Election Counting Hall da PANGTHOKKHRE THOURAM adu gi sarugama oina sport painting competition amadi quiz competition amasu pangthokhi Sport painting competition da makok mathang tarba mahiroi singda ADM Thoubal A Amarjit Sharma amadi District Social Welfare Officer Thoubal Kanguzam Nongpok nganba salai chana certificate amasung sale gi mana yenthokhi ngasi gi thoram adu ka mari leinana wa ngangbada Additional Deputy Commissioner Thoubal Aribam Amarjit Sharma na hai ngasi pangthokliba thoram asi maruina inkalakliba mahiroi singda mayai kaba chinjakta gi matam pumnamakta lapna leisi amadi mayai kaba chinjakna aikhoida kadai fawa manghanli haibadi wakhal pandamda sport wakhal tajana bagi pandamda sport painting competition asi pangthoklibani class 6 segi 10 fawagi manungda leiba mahiroi singgi oiba ngasigi sport painting competition aduda pitambara English School Kwakatil class 8 tamlibi mahiroi oinam sanahal leifam haubam marak laurembam lekaina ahanba RM School the class 8 tamliba lamnganba ngangom amasung Evergreen Flower School Thoubal ningombam the class 10 tamlibi Thingujam Aditi Leifam Thoubal Wangkhem da mathang sitna ahanba anishuba amasung ahum shuba takhi ngasigi thoramadu da sarugyakiba Manihar School Thoubal Wangmatabagi mahiroi taruk tasu khudol pot piduna poning thogatki Lisansi di lisansi lagi perhina kampung terpergi yang kampung lagi hari wakil London sida senjata jarakani aku ikhlas lebih sampai sehingga lisansi masih mampu termusnya ya di lisansi itu seperti aku macam pun waktu kampung wakil lagi terpergi hari wakil London se masih terkesi senjata sendiri senjata sih wakil London aku ina wakil terpau itu lain yang aku herega mayam dah nakul kunan ini betul itu lagu yang berhubung sama mati bani nasi function nasi dah betul lagu ini nak betul kagum sendiri aduh nasi function nasi sendiri